Herkese güzel bir köy gününden merhaba arkadaşlar. Köydeyiz. Güzel günler geçiriyoruz. Hava çok güzel. Gerçekten havası temiz, yiyecekleri temiz. Yine yiyecekler etraftan geliyor. Peyniridir, yoğurdudur, sütüdür. Bunların hepsi çok güzel ve doğal. Burada otlanıyor hayvanlar. Şimdi köy hayatı hakkında konuşmak isterim sizinle. Var bazen mesaj geliyor, bazen de olsa yorum geliyor. Köy hayatı iyi güzel de bunun zorlukları yok mu? Anlatıyorsunuz böyle. İşte her şey çok güzel, her şey güllük gülistanlık gibi görünüyor. İşte biz de göç edelim mi diye. Aslında yani çok kararlı olmak gerekiyor öncelikle. Ben 5 yıl boyunca düşündüm. Geleyim mi gelmeyeyim mi diye. Bir de temel var mı yok mu? Daha önceden işte bir yaşamışlığınız var mı? Onu bilmeniz gerekiyor. Eğer yoksa yaşamışlığınız gerçekten zor olabilir. Bütçeniz azsa zor olabilir. Ondan sonra bilmiyorsanız şartları zor olabilir. Etrafı tanımıyorsanız zor olabilir. Kendiniz bir şeylerin üstesinden gelemiyorsanız, her şeyi dışarıya yaptıracaksanız, her problemde dışarıdan iş çağıracaksanız gerçekten bunların hepsi zor olabilir. Yani bunların hepsi problem olur. Mesela en baştan başlayayım size. İlk önce işte biz evi aldık. Ev hazırdı içinde. Yani bir tane yapmayı düşünüyordum ben. Ortalama yani tahminen söyleyeyim size, evi ve çevresini düzenleme için ortalama minimum bir 200 bin lira gerekiyordu. Biz bunu arazisiyle beraber çok ucuza aldık. Daha doğrusu yani bir nevi biraz da bize hediye edildi diyebilirim. Yani atadan topraklar bize ait olduğu için işte sadece küçük bir meblağ ödedim bu ev için. Ev turu da yapmıştım daha önce. İzlemişsinizdir belki. İzlemeyenler varsa da kanaldan bakıp izleyebilirler tekrar videomu. Şimdi eve yani şöyle söyleyeyim size, 45 bin lira ödedim ben. Çok basit bir para. Etrafındaki kayaları falan temizledim. Bir 6 bin 7 bin lira tuttu. İşte tel örgü çektim. Tel örgülerini kendim, malzemeyi alıp kendim yaptım. Ki bu çok zor bir iş, çok ağır bir iş. Ama eğer anlıyorsanız, bu işi yapabiliyorsanız yaparsınız. Eğer gönül vermişseniz bu işe yapabilirsiniz. Yani geç de olsa biter. Ama kararlı olmanız gerekiyor. Önce tel örgü direklerini diktik. İşte ondan sonra tellerini çektik. Ondan sonra dikenli tellerini çektik. Ne bileyim, etraflarını doldurduk. İşte dış bahçe kapısını yaptık. Mesela tel örgüye, direklere ortalama bir, ona da yine bir 7500 lira civarı bir maliyetimiz oldu. Diken teliyle, diğer ıvır zıvırlarıyla beraber. Mesela biz kapıyı çok ucuza mal ettik. Ortalama 3000-3500 liraydı. 1100 lira gibi bir paraya mal ettim yani kapıyı. Bu benim için büyük bir avantajdı. Hani yine belki yaptırabilirdim kapıyı da, ama boş zamanım olacaktı. Boş zamanım olduğu için hem boş zamanımı değerlendirdim, hem bahçemi düzenledim biraz. Boş zamanım değerlenmiş oldu, hem param cebimde kalmış oldu. Ne bileyim, ondan sonra ağaç dikimi sürekli bir masrafı var. Ağaçları ekiyorsunuz, ondan sonra damlama sistemlerini çekiyorsunuz. Bunlar tabii daha ıvır zıvırları, yani temel giderler. Aslında belki videolarda görünmüyordur hemen hemen. Ondan sonra ne yaptık? İşte buraya bir buzdolabı gerekiyor, çamaşır makinesi gerekiyor, halı gerekiyor. Ne bileyim, yani aklınıza gelebilecek her şey. Eğer evinizi taşımıyorsanız buraya, aklınıza gelebilecek her şeyi sıfırdan yeniden bir ev kuruyorsunuz. Bu çok önemli. Bunların hesaplamalarını yapın. Benim şu anda bir ayağım merkezde, ilde, bir ayağım burada. Gidip geliyorum sürekli. Bunun yol masrafı da var. Her geldiğimde
bir sürü market alışveriş yapıyorsun burası için. Fazla kalırsa bir daha geri götürmek zorunda kalıyorsun. Ya da dolapta kalırsa işte bir şey olur mu olmaz mı? Birkaç gün burada kalıyorum. Birkaç gün orada kalıyorum. Çalışıyorum orada. Sonuçta bir işim var benim. Ama uzun süredir düşündüm ben bunu. Böyle yani bir günde karar verip hop diye çıkıp gelmedim. Bu konuları iyi düşünmek gerekiyor. Etrafı gözlemlemek gerekiyor. Şimdi mesela buraya gelmek istiyorsunuz. Köy hayatını yaşamak istiyorsunuz. Tamam, iyi güzel, bakın havası o kadar güzel ki. Kuş sesleri, ağaçlar falan. Ağaçlarımız nereden baksanız 15-20 yıllık ağaçlar. Bunları yetişmiş. Bunları parayla satın alamazsınız. Bu çok yani parayla alınabilecek şeyler değil. Ev diyelim. Bu evi yaptırmaya kalksam ortalama yani tahminen hiç yoksa bir 150 bin lira bir masrafı olurdu. Bunların hepsi benim için avantaj. 5 dönüme yakın bir alan aldım. Bu alanı bedavaya almış gibi oldum yani. Kayalarını temizlettirdim. İşte etrafını düzelttim. Bunlara da ortalama bir 20-30 bin lira bir masrafım gitti. Tabi bazen işten oluyorsunuz. İşte kendi işinizi yapamıyorsunuz, gecikiyorsunuz, gitmiyorsunuz, ne bileyim bir sürü tantanaları çıkıyor. İşte geliyorsunuz, bakıyorsunuz bitkileriniz yetişmiş mi, yetişmemiş mi, düzenli mi, değil mi, eviniz sağlam duruyor mu? Ki burayı seçmemin temel sebeplerinden biri de güvenlik sorunu yok. Gerçekten güvenlik konusunda hiç problem yaşamıyorsunuz burada. Çünkü burada herkes akraba. Birbirinden bağımsız ama. İşte buradan yani kapınızı çekip gidebilirsiniz. Anahtarı bile kilitlemenize gerek bile yok. O derece problemsiz bir yer. O konuda rahatız. O yüzden burayı seçtik. Şimdi öncelikle bir bağ evi almak istiyorum. Hani burayı almadan bir hafta önce gidip dolaştım biraz bağ evlerini falan. Ortalama bir dönüm başına 85-100 bin lira bir para vardı. Hatta 85 bin lira ile 120 bin lira arasındaydı. Şimdi ağaç var mı yok mu, az mı çok mu, ona göre bir fiyat değişimi oluyordu. Şimdi ortalama bir 4 dönüm almanız gerekiyordu. Minimum 4 dönümün altına alırsanız bahçe yapamazsınız. Bahçe olarak geçmez. Arsa olarak geçer. Arsa olarak alırsanız içine ev yapamazsınız. İmar alamıyorsunuz. Bir sürü tantanası var. Şimdi bu evin elektriği hazır, suyu hazır. Dışarıda kaç tane musluğu var. Bütün yapılan her şey, ahırı bile var yani düşünün. Ahırına kadar her şey var. Ev turunda çekmiştim bunları da. Bunları da göz önünde bulundurmak gerekiyor. Eğer sıfırdan yapmayı düşünüyorsanız bu çok zor olabilir. Çok maliyetli olabilir ki şu anda her şey 2 katına çıkmış durumda. Hazır aldım diye ben çok rahatım. Eğer 1-2 yıl kullanılmış, 3 yıl, 5 yıl kullanılmış bir yer bulursanız da ona göre değerlendirin. Ama almadan önce mutlaka ve mutlaka etrafı bir gözlemleyin. Bir bakın neler var, komşularınız nasıl, oturulabilir mi, havası nasıl, yazın kontrol edin, havası nasıl, kışın mutlaka kontrol edin, su basıyor mu basmıyor mu yerleri. Bunların hepsini tek tek gözlemleyin, yoksa yazın gelirsiniz bakarsınız güllük gülistanlık çok güzel, kışın bir bakarsınız su bastı her tarafı. Ne oldu, ortada kaldınız. Ne yapacaksınız? Hadi suyu tahliye et. Bir sürü zorlukla karşılaşabilirsiniz. Bunları mutlaka göz önünde bulundurun. Size temel tavsiyem bilmeden, soruşturmadan, bilen birilerine, almış olan birilerine, bu hayatı yaşama geçmiş birilerine sormadan sakın kalkışmayın. Çok masraflı oluyor. Yani sürekli olarak bir masraf içindeyiz. Her hafta yani diyebilirim ki şuraya diyelim her hafta geldiğimizde bir sürü ıvır zıvır çıkıyor. Yani en basitinden misafirim bile gelse, birkaç tane misafirim bile gelse 300-500 lira sadece malzeme alıp yemek yapacaksın. Yani bunların hepsini göz önünde bulundur. Ona göre hareket et. Mesela hayvan alacaksınız. Hayvan yetiştirebilir misiniz? Belki hayvan yetiştirmek istersiniz. Sebze ekeceğiniz yeri var mı? Sebze ekmeye müsait mi?
Ondan sonra tavuk besleyebilir misiniz? Koyun besleyebilir misiniz? Mesela şu anda benim koyun beslemek gibi bir niyetim yok. İşte inek beslemek gibi bir niyetim yok. Çünkü öncelikle bir oturması gerekiyor. Dediğim gibi atadan beri burası bize ait. Bu topraklar bize ait. Herkesi tanıdığım için, herkesi bildiğim için ben böyle bir işe kalkıştım. Ki 30 yıldır ben kopmuştum bu köyden. Köyde yardımlaşma var. Herkes yardım edebilir size ama bir bakarsanız da hiç kimse yoktur. Bunu kendi başınıza yapabileceğiniz şekilde tasarlayın. Böyle arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular da olursa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek cevaplarım sıkılmadan. Umarım faydalı bilgiler vermişimdir size. Abone olmayı unutmayın. Beğeni, yorum yapın. Kafanıza takılan ne kadar soru varsa sorun. Tek tek yorumlarınızın hepsine cevap yazarım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.